Hello, nyob zoo, nyob zoo na, hmo no kuv los noj mov. Hmo no ces kuv los noj mov rau nej saib ne lawm, kuv mus tom teb tau peb hmo no kuv nco nej kawg li os. Kuv los noj mov rau nej saib thiab kuv yuav los muaj lub hom qhov los hais tias xyoo 2020, 21, 22 dhau los no es nej pom teeb meem dab tsi tshwm rau lawm peb lub teb chaws thiab yam uas tib neeg sib txeeb heev tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws ntawm no nws yog dab tsi no na. Ua ntej ntawd ces kuv los noj mov tso, tshaib tshaib plab lawm os. Noj mov ntxuag kua txob. Ntsia ntsia. Nyob ib leeg noj mov ib leeg tiag kuv na lawm. Leej twg nyob ze tuaj nrog kuv noj na. Mov ntxuag kua txob ntxhov nqaij npua kib. Twb noj mov tau hauv tsev lawm na, tawm tuaj nraum zoov lawm os. Ces kuv yuav los muab tso, kuv yuav los nug txog hais tias nyob li ntawm koj tus kheej na yom, xyoo 2020, 21, 22 no mas kuv tsis paub tias nej txhua leej txhua tus nej pom dab tsi yom, kuv tsis paub tias nej pom dab tsi xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej no ces kuj khwv kuv kuj pom tias xyoo 2020 tib neeg mas sib txeeb sib txeeb ntau npaum qhov ncauj, sib txeeb ntau npaum qhov ncauj tshaj plaws li. Xyoo 2021 ces tib neeg sib txeeb tshuaj vaccine tiv thaiv kab mob COVID 19. Los txog rau xyoo 2022 kiag no ces tib neeg sib txeeb roj tsheb tshaj plaws li na, nyob rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no, nyob rau peb lub tshwj xeeb tshaj plaws yog peb lub teb chaws Nplog yom. Sib txeeb ntau npaum qhov ncauj 2020 tas, ces ho los sib txeeb tshuaj vaccine COVID 19 xyoo 2021 tas ces tam sim no ces tib neeg ho los sib txeeb roj tsheb, tsis muaj roj tsheb lawm 2022 no na. Ces faj kiag ncaj qha mus rau cov es muaj kev nyuaj siab es koj tsis xav ua neej nyob hais tias koj yuav tsum tswj koj lub siab tus tus thiab ua siab ntev nyob. Saib xyoo 2023 tom ntej no peb tib neeg yuav sib txeeb dab tsi ntxiv nawb. Ces peb yuav tsum xuj xuj tuaj mus ua ke peb thiaj yuav paub thiab yuav pom hais tias lub ntiaj teb ntawm no ib xyoo nws hloov pauv mus li cas, ib xyoo nws hloov pauv mus li cas yom. Ces kuv muab qhov no rau peb sawv daws saib li no xwb, kuv mas kuv pom tau li no, tab sis kuv kuj tsis paub tias nej ho pom tau li cas yom. Ntawm nej, koj tus kheej kiag ne, koj ho pom tau li cas no ces ho comment tuaj na. Es kuv los nug li no rau sawv daws xwb, bye.